Mi hai the. Gutang thi de hai the. Anyu don pisin na nun tuang. Mission Assam khou. Hai the. Tau tan tan don. Tau tan tan thau pun the. Tau group. Nureng group ang goi tau gu zau am the. Tau gut lo kho. Parong tho. Ne ne cheng nai the. Tau gut ta pun the. Hole koi pun the. Hai the. Church rong. আৰু আমাৰ আইডিয়াটো না এনেকা আছে, চাবি। General. এইটো বাৰান্দাটো নাই বনাব। বাৰান্দাটো খতম কৰিব নাপাৰিব। বাৰান্দা বদলি পুলপিটটো। Hai the. Athuan ni Sunday service hou la pun the. Sunday service. Ere luk nai bo ni sai. Baptize sumai. Anu dong hai. Etu upor te latrine tu banabo lage to. Etu upor te na. Etu mati tu round kori jaga he komti ase. Ifale extend kore tu ekdam osor na. Manu awaz sob huli thakibo to, bitor te thaka. Nohole to etu gari osor te age te he korile bi koribole lagisile. Etu local nai niki mati tu pisfale? Hei, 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 mazai kharani na, kakai pau le tana, katina la than mu bam na ta sei. Hei, padan no ma to. Puisa dile mani, puisa. Puisa dile mani. Kandi khiak to, etu ne. Ghor ifale banai le kineka hobo? Free bi dibo pare, etu discuss kuribo koise family logot na. Christian manu ase. Khoi, etu Indian. Ande, ande. Lat sa tho nang. Kharena, raklom dagan thai. Group kharena hui. Wan dong thai niu. Khana ga hui. Wan dong thai ya. Ngutini. Ina 6 feet tungma na ni, 12 feet tungla kha, khuta bo kha. 6 feet tungma ke. Tan mong kai thai, ta mo hu. Pensioner nun koi tuang. Mission bam ko thai ha. Ai na, nandai pu thai. Chuam thai. Apunar pastor pura loi kena kiman salongdar thaki ase, church member kiman thaki ase, etu sob logote dhanyabad dia ase de, apunar khan laga prarthana para he aji bi dui bar ahi kena etu samai tu lobo pari ase, etu karne bishi dhanyabad dia ase. Apunar khan laga prarthana nohoile jodi amar khan enika log kuribole digdar hobole thaki ase. Kile mane ajikali laga situation tu bishi bia ase. Etia amar all Nagaland, India te, etu conversation law tu olai ase. Etu karne Isor laga kotha pressure etu maikiyok tu kotha koi kena berabo karne etu mana kuri ase. Enika laga samoi te amar khan bi pratna kuri kena enika rasta te hoile bi, jaga te hoile bi, kinika hobo na koi kena aji amar khan chinta hoi kena thakisilo. Kintu amra apnar khan laga pratna pura he etu bhal ke ahi kena log kuribo pari ase. Etu karne digdar, rasta te bi digdar nai. Etu karne amar khan etu sob to bhal ke log kuribo parise koi kena etu apnar khan logote he etu koi di ase. আমি মুখ না, ভাত নাখালে আমি মৰি যাব। আৰু হাত নাথাকিলে আমি কেনেকা উঠাই কিনে খাব না? আৰু ভৰি নাথাকিলে আমি কেনেকা যাব? কেনেকা যাব না পুৰা? চকু, চকু। এটা মাইকী পৰা না, এটা গাৰ্লফ্ৰেণ্ড পৰা তাই মতা লগতে বেছি ডাউট কৰিছে কৈছে। সেইটো কাৰণে নাই, ডাউট কৰা নাই, মানে তাই মতাটো কলা আছিলে দেই। সেইটো কাৰণে মাইকীটো কি কৈছে, এই মতাটো কি কৈছে, মাইকী পৰা তাই কৈছে, "আপুনি বেছি কলা আছে" কৈছে, তাই বয়ফ্ৰেণ্ড লগতে কৈছে না। তো বয়ফ্ৰেণ্ডক ফোন কৰি তাই মোবাইলটো ব্লক কৰি দিছে দেই। তো তাই গাৰ্লফ্ৰেণ্ডক ফোন মাৰি আছে, ফোন মাৰি আছে, ব্লক হৈ আছে, নাযায়। তো দুইজন একদম লগ পাইছে দেই, লগ পোৱাতে কৈছে, এইটো মাইকী পৰা, এই ছোৱালী পৰা কৈছে, "কেলে মোৰ নম্বৰটো ব্লক কৰিছে?" কৈছে। তো তুমি কেলে মোকে কালা কৈছে, কৈছে। তো মাইকী পৰা কৈছে, তো এইটো ব্লকটো পেলাই দিলে বগা হ'ব নেকি তুমি? এনেকুৱা কৈছে। চলো, আপুনি বোলে ভাত খাবি। Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. ঠিক আছে, হৈ যাব। গাইছে, নাটক কৰিছে আৰু বেছি খুচি আছে। তো আজি আপুনি khan bi iman dur pora ahi kena Santipur church karne, to Isor najana jagate Isor ke janai dibo karne, Isor la ministry kuribo karne iman dukh pora, bura time te bi, rest kuribo laga time te bi apuni khan yate ahi kena iman mon di kena kora to sai kena na, ami bishi khushi ase. Aro Santipur la church side pura bi besi thanks. Aro apni khan ke diboloi tu ekko nai. Hoile bi prarthana te yaad kuri thakibo. Isor he apni khan ke bi blessing dibo. Aro apni khan kali jabo hoile bi bhal pura jai thakibo. Aro Santipur la side pura bi moi he sobke apni khan ke thanks janai di ase. Aro tate jaise hoile bi hodai to prarthana te Santipur mondoli karone bi yaad kuri dibi koi kena. Aro apni khan karone bi Santipur mondoli to hodai yaad kuri thakibo koa to itu he koi dibo mon ase. Okay. Thik ase. Bishi khushi ase. Ama khan bi ahi kena ama khan laga kam tu kobo koile iman nai. Hoile bi apna khan laga ekdam support na. Kha loa para aro kam para sob mon di kena ama khan ke bi ekdam dhakai dia to bishi khushi ase. Etu area te to amar Jonai area, amar RBM laga field bitor te to sobse bhal etu Santipur church na. Amar ekdam khushi paise de, koi kena amar pensioner phale para he khushi laga kotha janai di ase. Thik ase, chale. Sob prarthana koribo na. Last te apni khan la side pora ekjon. Tai nang ame lang tho. Apni he last comment prarthana koribo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise.